Minister Glenbert Croes ta coriendo pa su responsabilidad ministerial. Ta asina cu fraccionnan, den e caso akinan di mas y tambe di Accion 21, a pidi un reunion publico cu e minister aki en cuestion riba e reciente vonnis, e uitspraak cu a tuma luga caminda cu ta trata e caso di Dimas, caminda cu minister, bo por bisa, a viola ley, a kibra ley y den e caso akinan huez den e sentencia akinan cu ta un voorlopige voorziening, a lag'é komo minister na wèrki. Pakiko? Pasobra el a bis'é ku e no ta kumpli ku lei, e ta tuma desishonnan kontra konstitushon i tambe ku no ta kumpli ku e Landsverordening Instelling Ministeries ku ta regulá e outoridatnan di direktornan, ministernan i loke ta kai bou di nan. I loke nos ta mira kinan ta ku naturalmente tur hende sa ke kier a hala e direktor di Dimas un banda. O den e voorlopige voorziening aki bo ta wak hopi kla tur e argumentonan kaminda ku hues ta bisa ku tin ku schors e MB-nan aki, e dekretonan ministerial. Schors nan. Esaki ta algu basta grabe pa un minister, den kaso ki nan ku ta supposed di tin su konseheronan huridiko i su departamentonan pa konseh'é ora di tuma desishonnan di e indole aki. Nos a pidi reunionnan públiko no djawo, for e promé di yüni kaba, i den kaso ki nan e minister no a reakshoná i nos a kabi manda resientemente un rapèl, ke men un rekordatorio, pa asina minister bin parlamento i duna un splikashon riba loke tin poní pa loke ta e proseduranan ka bai robes den e vònes aki. Kiko minister ta bira kontestá? E ta bisa pasó ku tin un kaso andando e no por bin parlamento. Un kos ta un kaso i un otro ko ta bo responsabilidat ministerial kaminda ku ora parlamentarionan, parlamento, manda un minister bin parlamento invit'é pa e bin duna informashon, e tin ku bin. I den kaso kinan un reunion públiko nos ta kumpli ku nos trabou, ku nos hèrmèntnan ku nos tin i si akaso den e reunion akinan E ke limitá den kontestá òf e ke kontestá dies dje 20 preguntanan òf e ke kontestá tur kos, esei tin ku resultá den e reunion. Pero bo no por bisa ku bo no ta presentá na Parlamento a base di un petishon serio, di un kaso sumamente serio pa loke el a, bo por bisa, violá e propio leinan ku e komo minister tin ku tene su mes na dje. Nos ta konsiderá ku e ta kore pa su responsabilidat i esaki no ta bai keda te aki. Ta nos di dos karta ku nos ta pidié bin Parlamento i nos ta en espera ku su kontesta i e kontesta ta ku e ta bisa ku e no ta kere ku ta e momento pa bin. Nos ta bai prepará pa e siguiente karta p'e pasobra un minister no por nenga di bin Parlamento pa kumpli ku su responsabilidat ministerial.